Приветствую вас на Красной площади. Vi saluto dalla Piazza Rossa. Salut de la Place Rouge. Greetings from Moscow's Red Square. سلام من الساحة الحمراء. اسمي أولغا دودش. أنا بروفيسورة. أنا روسية. بنتكلم شوية عربي على خاطر عشت 3 سنين في تونس. عندي بنوتة اسمها أميلي. هي مزيانة برشا. Hi there, my name is Olga Dudish. I'm a teacher of foreign languages and a translator. I've always been interested in learning new languages, which I find easy and enjoyable. English was my first foreign language, and I've been speaking it for over 20 years. English is widely considered to be the most popular language. Indeed, it's flexible, concise, and convenient to use. If you still haven't mastered this wonderful language, I really recommend that you do. En outre, j'ai étudié le français à l'université. J'ai voyagé à Paris, à Nice et à Cannes. J'ai fait beaucoup de traductions de français en russe pendant mon travail au bureau de traduction Step Forward, qui se trouve à Moscou. Quando sono andata in Italia per la prima volta nel 2006, mi sono innamorata di questa lingua meravigliosa. Appena sono tornata a casa, ho cominciato a studiare l'italiano con un professore madrelingua che si chiamava Luca Ricani. Ciao Luca! Allo stesso tempo ho deciso di aprire una scuola di lingue straniere. Insieme con i miei amici abbiamo preso in affitto degli ambienti in un piano seminterrato in un battimento al centro di Mosca e lì abbiamo sistemati. All'inizio offrivamo i corsi di inglese e di italiano. La scuola andava bene e dopo pochi mesi siamo rientrati nelle spese. Poi abbiamo aggiunto la lingua ceca, che è stata davvero un successo perché era molto richiesta, ma c'erano poche scuole ad offrirla. Siamo trasferiti al 4º piano, dove avevamo le stanze luminose и spaziose. Теперь по-русски. Здравствуйте, меня зовут Ольга Дудиш, но многие знают меня по моей девичьей фамилии Федина. Я много лет работаю в области преподавания иностранных языков и перевода. В 2006 году я стала основателем школы иностранных языков Highway, которая уютно расположилась в центре Москвы. За время своего существования мы обучили иностранным языкам около 2000 человек. В 2012 году я вышла в декретный отпуск и уехала из пыльного мегаполиса. Сейчас я запускаю новый проект «Лингвистический центр Ольги Дудиш». В нем предлагается индивидуальное групповое обучение иностранным языкам, занятия по Skype, корпоративное обучение и переводческие услуги. Приглашаю всех желающих в «Лингвистический центр Ольги Дудиш».